Hnub no ces thaum kuv rov xav txog cov lus nug uas pib hais tias puas yog es kuv saib social media ntau dhau lawm xwb, ces kuv xav teb rau nej hais tias tej zaum no ces kuj yuav tsis yog li ntawd thiab xwb. Tej zaum no ces yog peb nyob rau hauv ib lub sij hawm uas keeb kwm ces tab tom muaj qhov kev uas hloov es txav es ceev heev. Tej zaum no ces peb txhua txhua tus ces tab tom yuav kawm yam tshiab hais tias yuav nyob tau li cas hauv ib lub ntiaj teb uas nws muaj txoj kev uas tsis ruaj khov es zoo li no. Tab sis mas kuv xav qhia rau nej ua ib yam uas kuv ntseeg hais tias txawm lub ntiaj teb no es nws yuav sib cais npaum li cas, txawm hais tias yuav muaj tej xov xwm es kub ntxhov npaum li cas, txawm hais tias AI es nws yuav hloov ntau npaum li cas, los kuv yeej tseem yuav rov qab es los mus nyob es rau yam qub xwb, yog uas rov qab los mus nyob nrog kuv tsev neeg, es kuv tseem yuav uas sawv ntxov es pab kuv poj niam, es hu kuv cov me nyuam es lawv sawv mus kawm ntawv, thiab qhia lawv paub es qhov tseeb, qhia lawv es kom hwm tib neeg, es thiab qhia lawv hais tias peb yog Hmoob,